Valitseva Eesti meistri BC Kalev Cramo tänavuse hooaja esimene kodumäng ühisliigas viimase kümnekonna aasta Tšehhi parima klubiga Nymburk oli esimestest minutitest peale tasavägine, otsustavaks sai neljas veerandaeg. Otsustavat veerandaega alustati veel viigiseisult 58-58, aga siis läks asja ka Euroliiga kvalifikatsioonis osalenud Nymburk otsustavalt eest ära. Võistkondlikult oli see väga valus moment, et seisel viigis me saime ette neljanda veeranda alguses ja siis paar möödavised. Paar palli kaotust, neil said kiiretega paar lihtsalt korri, pluss panid veel kolmesega otsa ja tegid 10-0 spurdi ja me olime ootanud 8-ga taga ja sellest me ei toibundki. Paar väga negatiivset üllatust tuli just individuaalses plaanis, et pikad on teist mängu järjest, VTB liigas vastaste pikad on ülivõimsalt suurimad punktitoojad. Kuus kaugviset realiseerinud Slovak Radoslav Rančik tõi vastastele parimana 23 punkti. Austria koondise tugitala Rashid Mahalbašić toetas külalisi 16 punktiga. Kui Nymburkil jõudsid kahekohalise punktisummani 5 meest, siis Kalev Cramol 4. Võõrustajate tulemuslikum oli Armand Škeele 19 punktiga. It was just defense. We offense was okay. Our defense was they shoot too many open shots and we didn't talk in defense and they are good team, they experienced team, they have good coach and they use our weaknesses. Nymburk võitis 82-78. Kalev Cramol on ühisliigas tabelis nüüd kahest mängust kaks kaotust.